des prêtresses. Prêtresses, relevez au-dessus des genoux vos robes d'argent clair que le soir rosy doux nuance du reflet de sa pluie tiède lune. Saignez vos fronts, lavez vos mains, prenez vos urnes, pleines d'abeilles d'or et de papillons noirs. Nouez vos tresses en riant dans le miroir et brisez le cristal qui vous a reflété, riant dans son eau lointaine et nattée. Puis, deux à deux, sortez dans la nuit qui s'étoile. Et si le vent tout bas chuchote dans vos voiles, en silence marchez par la blancheur des rues, en portant, tour à tour, sur vos épaules nues, l'idole aux yeux de jaspe vert qu'une fois lent, vous promenez autour de la ville, à pas lents, dans le sommeil en fleurs de la campagne calme. Buvez à la fontaine où vous cueillez la palme. Mais quand vous reviendrez dans l'ombre, gardez bien, prêtresse qui veille aux cailloux du chemin, de heurter, ne vous courbant pas à son approche, la déesse de pierre au cintre de mon porche. Pour la porte des guerriers. Porte haute, ne crains point l'ombre, laisse ouvert ton battant d'airain dur et ton battant de fer. On a jeté tes clés au fond de la citerne. Sois maudite à jamais si la peur te referme et coupe, comme au fil d'un double couperet, le poing de toute main qui te refermerait. Car, sous ta voûte sombre résonnaient leurs pas, des amants passés qui ne reculent pas. La victoire prompte et haletante encore marchait au milieu d'eux, nuant ses ailes d'or, et les guidait du geste calme de son glaive. Et son ardent baiser en pourpre sur leurs lèvres saignait, et l'éclairant rose de leur bouche vibrait, rumeur de cuivre et d'abeilles farouches. Ivre saint dans la guerre aux ruches des armures, allait cueillir la mort sur la fleur des chers murs. Et si vous revenez vers la ville natale, qu'on suive sur mon seuil au marbre de ces dalles, quand ils auront passé, victoire, sous tes ailes, la marque de son clair à leur rouge semelle. Pour la porte des pasteurs. Avec l'aube, l'aurore et le premier soleil, éleveurs de bétail aux trieurs de métailles, vous entrerez, poussant au fil devant vous, les grands bœufs de labour qui bavent sous les joues, le bouc noir qui renifle les l'agneau blanc qui bâle. Le laboureur répond au bouvier qui le hèle. Les femmes s'en vont, portant sur leurs épaules des coquets d'or enfermés en des cages de saule, la corbeille ronde où se gonflent les fruits. La faune s'y en heurte le fer qui luit, des bêches, l'aiguillon d'épines noires touche le foin vert qui se fane entre les dents des fourches. Et les gestes sont gourds et les faces sont graves, et le pied l'on se hâte à l'air, là, sans trave, scandé selon le pas ou le piétinement. Et la voix enrouée presque un beuglement, ou aigre dans l'air clair, il chevrotte, et après, venant du pacage ou venant du guéret, la horde agreste, lourde, obèse et bestiale a passé. Ce bout dur ou talon qui s'étale, mufle qui mâche, groin qui lappe, dents qui mange, une senteur d'étable ou des odeurs de grange, de tout ce qui passe à végétal et vivant. Dur dans le matin clair et pur, le vent fait, entre les clous d'or de mes battants de chêne, trembler des brins de paille ou des flocons de laine.
porte des astrologues. Si tu veux consulter le destin, pars de l'aube, cache ton manteau et cache sous ta robe de vin un hibou noir, Sibi un hibou blanc. Tous les deux, un jour impair, d'un pas plus lent, sortaient après avoir craché sur un crapaud. Jetaient des feuilles d'âche et des feuilles d'ormeau. Toi dans la source vive, et toi dans la fontaine. Nul présage n'est vain, nulle preuve n'est vaine, car la rose déjà s'augure l'églantier. Le lièvre qui, d'un saut, traverse le sentier, la corneille qui jase et les tourneaux qui volent, le trèfle à quatre brins clos dans l'herbe molle, sont des signes sortants où vous connaîtrez mieux l'avenir embusqué, propice ou soucieux, au détour de la vie, au coin de la route, que si, dans le ciel clair au-delà de ma voûte, assis, toi sur la borne et toi debout au seuil, vous épiez pour y pouvoir bonheur ou deuil. Destin prend, sort aventureux, fortune lente, la pluie au ciel d'été des étoiles filantes. Pour la porte des marchands. Sois béni, noir portail, qu'entrant nous saluâmes. Les coffres durs pesaient à l'échine des ânes. Nous apportions, pour les étaler dans les cours, ce qu'on taille la nuit, ce qu'on brode le jour, la pendeloque claire et l'étoffe tissée. Le plus vieux d'entre nous tenait un caducée. C'était le maître exact des trocs et des échanges. Et la gourde bossue, les perles étranges se mêlaient dans nos mains poudreuses, et chacun, pourvoyeur de denrées aux marchands de parfums, vidait son étalage et gonflait sa sacoche. Car tout acheteur cède au geste qu'il accroche, par un pan de la robe et le bout du manteau. Les plus petits grimpaient sur de grands escabeaux, et le plus doucereux comme le plus retors, le soir, comptait et recomptait sa pile d'or, important, et chacun, pour qu'à l'ombre les deux trousseurs d'argent qui gâtent les monnaies ne nous attendent point sur la route déserte ou porte, et pour qu'un Dieu fasse nos pas alertes, chacun, sans regarder celui qui va le suivre, cloue à ton seuil de pierre une pièce de cuivre. Pour la porte des comédiennes. Le chariot s'arrête à l'angle de Montmire. Le soir est beau, le ciel est bleu, les blés sont mûrs. La nef tourne et danse autour de la fontaine. Le faune rit, l'été mystérieux ramène à son heure la troupe errante et le vieux char, et celle dont le jeu, par le masque et le phare, mime sur le tréteau, pose leurs pieds nus. La fable populaire où le mythe ingénu et l'histoire divine, humaine et monstrueuse, qu'au miroir de la source, au fond des grottes creuses, avec leurs bons, avec leurs cris, avec leurs rires, la dryade argentine et le jaune satyre reprennent d'âge en âge à l'ombre des grands bois. Venez, l'heure est propice et la foulée s'envoie, et la tante sourit déjà dans les yeux clairs des enfants et des doux vieillards, et à travers ma porte qui, pour vous, s'ouvrira toute grande, hospitalière et gai, lourde de guirlandes, je vous vois qui venez, une rose à la main, avec vos manteaux clairs et vos visages peints, toutes et souriant, avant d'entrer, chacune met le pied sur la borne, et là, ce sont coturnes. Pour la porte des courtisanes. Si tu viens un matin rejoindre dans les villes
toutes les douces sœurs frivoles et futiles qui vendent leur beauté et donnent leur amour, arrête-toi devant ma porte sans retour, car ces battants sont faits de vitres reflétantes. Regarde-toi venir devant toi, toi que tente peut-être l'or déjà le bruit du festin, toi qui arrives du vaste pays lointain, toi qui souris encore mystérieuse et pure, et rose car l'automne est en ta chevelure, les fruits de l'été à tes seins, et la mousse des antres faiblus éclose à ta peau douce, et dans le plus secret de ta plus tiède chair, la forme des coquilles roses de la mer, et la beauté de l'aube et de l'ombre, et l'odeur des forêts, des jardins, des algues et des fleurs. Arrête-toi avant d'apporter cet au monde, ineffable d'être le printemps et l'automne à ceux qui vivent loin de l'aube et des moissons. Écoute-moi, tu peux t'en retourner, sinon entre, et je m'ouvrirai, joyeuse de te voir, pas sérieuse et double mon double miroir. Pour la porte des voyageurs, toi qui marches longtemps dans l'ombre, côte à côte avec toi-même, ô cher voyageur, sois mon hôte. Assieds-toi sur ma borne et secoue à mon seuil la poudre de la route où peine à ton orgueil. Peut-être il redevient celui qui, au départ, souriait d'être jeune et croyait partir tard. Toi qui reviens à l'heure où sortent les colombes, l'aurore d'eau sauterait sur les tombes, et tout matin bon à qui vécu les soirs. Oublie avec la route grise et le bois noir, la ronce âpre, l'ortie les sombres fontaines, et la cendre des jours qui coule des mains vaines, et le manteau qui fait ployer l'épaule lourde. Brise les pieux d'épines et rompt aussi la gourde, ou plutôt, revenus de l'ombre ou d'autres vents, donne-leur à leur tour la gourde et le bâton. Et salue jamais ceux qui passent là-bas et qui retrouveront la trace de tes pas sur le gravier du fleuve, le sable des grèves, et que la nuit pour eux en étoile s'achève, mystérieuse sur la plaine et sur la mer. Car c'est déjà le soir, hélas. Quoiqu'il soit clair, encore est-il encore d'un peu de crépuscule, et dis adieu du seuil aux voyageurs crédules, qui sans craindre le vent et l'ombre et le caillou, par leur équivoque ou pleure le hibou. Pour la porte des mendiants. L'âpre bise nous glace et la neige nous gerce. Notre face ruisselle en larmes sous la herse, car l'automne et l'hiver sont durs aux mendiants, qu'on voit errer sur les routes, apitoyant en vain celui qui passe et qui hausse l'épaule. L'hirondelle au vol vif de son aile nous frôle, le chien boit et mord la loque et le jaille. On a peur de nous rencontrer dans la forêt. Et cependant nous sommes doux d'avoir souvent écouté dans les vieux roseaux pleurer le vent, et d'avoir vu, hélas, sur le mont et le bois, tant d'aurores, hélas, se lever tant de fois, et tant de lourds soleils s'abîmer dans la mer. La ronce du chemin est dure à notre chair, jamais pour nous, jamais la pierre acariâtre ne voulait être seuil, ne voulut se faire âtre, car la flamme est de l'or, et nous sommes nus. De tous les malveillants, nous sommes malvenus. Le loquet est rétif et la porte est fermée. Et toi, ville opulente, amoureuse, embaumée, qui t'ouvre pour la courtisane et l'astrologue, tu gardes clos ton mur, et ta poterne est rogue, et ton féroce orgueil seul ta dureté. Sois maudite car j'ai, en m'en allant, jeté contre le noir battant de ta porte d'airain
l'aumône sans pitié de ton morceau de pain. Pour la porte nuptiale. Voici l'aube. Prends le flambeau des cires peintes qui brûla dans la nuit sur notre double étreinte, car nous sommes venus hier dans la maison, en cortège et d'après le rite, et le tison a mis le feu à l'âtre et la flamme au flambeau. Et le double avenir, qu'il soit sinistre ou beau, n'est plus pour nous qu'un sort et qu'une destinée. Que la ronce serpente ou la rose était née, que pousse le ciguë où fleurissait la rose. L'aube grise a glissé par la porte entreclose. Oh, lève-toi, déjà l'aurore est blanche et pâle. Mets ta robe de route et ta bague d'opale. Prends ce flambeau, sortons et, s'il ne fait pas jour, encore, marchons en nous tenant par la main, pour si ton pas hésite, un autre le soutienne. Tournons 3 fois autour de la vieille fontaine, où cette nymphe dort dans l'onde, toute nue. Et maintenant, puisque la clarté est venue, plonge dans l'eau la cire inutile. Il fait clair. Allons vers la forêt ou allons vers la mer. La porte de la ville ouvre sur le jour pur, et, sous son noir portail pavé de marbre dur, qu'on entende chanter à l'écho qu'elle oublie, le pas léger de ceux qui partent vers la vie. Pour la porte mortuaire. Puis tu meurs jeune avec l'aurore à ton chevet, rose et grise et pareil à ce que tu rêvais, ton destin nuancé de tristesse et de joie. Sois heureux. L'enfant blond et le vieillard qui ploie te suivront, pas à pas et la main dans la main, quand tu viendras dormir par l'éternel chemin, dans la terre paisible et sous la blanche tombe, ou sur le marbre pur où coule une colombe. Et, sous la porte haute où s'allonge en chantant le cortège fleuri qui fête le printemps, de la mort apparue au seuil de tes années, le tiède vent d'avril aux couronnes fanées effeuillera les roses blanches, une à une. Mais, si ta cendre illustre et mûre enfin par l'urne doit reposer dans l'ombre et la paix et la gloire, si tu t'en vas tragique et hautain vers l'histoire, dans l'éclair de ton glaive et l'écho de ton nom, vas-y par quelques soirs en sang à l'horizon, errant d'ombre, et vers la nuit, par la porte d'ébène, passe, et que l'âpre vent d'un souffle rauque éteigne, au point nu des porteurs qu'il courbe sous les porches, les lueurs des flambeaux et la flamme des torches. Pour la porte des exilés. Puisque j'ai vu crouler sous la pioche et la hache ma maison vide, au moins que l'herbe haute cache sa ruine à jamais son triste décombre. De l'homme que j'étais, je suis devenu l'ombre, et l'injuste colère et la mauvaise haine me montrent l'arbre exil et la route lointaine, du double doigt tendu de leurs 2 mains crispées. Et puisqu'on m'interdit la balance et l'épée, je prends le bâton noir et la sandale blanche. Qu'on ne vienne jamais me tirer par la manche ou par le pan usé de mon manteau d'exil. Dieu clément, détournez le mal et le péril de l'ingratitude qui me mord au jarret.
La ville ne vaut pas la mer et la forêt. Et proscrit vagabond que le vent déracine, j'aurai l'aube charmante et l'aurore divine qui me consoleront de l'ombre où je m'en vais. Et si le sort s'acharne à mon destin mauvais, je pourrai, pour ma bouche amère, sécher l'os de cette solitude où mon pas se harasse, cueillir, sans peur, un soir, la jusquiame velue, la noire belladone ou la verte ciguë. Pour la porte sur la mer. Moi, le barreur de poupe et le veilleur de proue, qui connut le soufflet des lames sur ma joue, le vent s'échevelant au travers de l'écume, l'eau claire de l'amphore et la cendre de l'urne, et, clarté silencieuse ou flamme et vermeille, la torche qui s'embrase et la lampe qui veille, le degré du palais et le seuil du décombre, et l'accueil aux yeux d'aube et l'exil aux yeux d'ombre, et l'amour qui sourit, l'amour qui sanglote, et le manteau sans trou que l'âpre vent fait loque, et le frémur saignant et la tête coupée au geste de la serpe ou au vol de l'épée. Va, vagabond des vents, des routes et des flots, de la course marine ou du choc des galops, moi qui garde toujours le bruit et la rumeur de la corne du pâtre et du chant du rameur. Mais voici, revenu des grands pays lointains, de pierre et d'eau, et toujours seul dans mon destin, et nu, debout encore à l'avant de la proue, impétueuse qui dans l'écume s'ébroue. Et j'entrerai brûlé de soleil et de joie, carène qui se cabre et vergue qui s'éploie, avec les grands oiseaux d'or pâle et d'argent clair. J'entrerai par la porte ouverte sur la mer.